Wangalizi watukufu wa Komori mdjoka ngamdjudungao. Ntsosa na rehema usoni mwanyu. Ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu, mdjoka ngamridungao. Yo wadjibu wandru hama ndasi, oliho si maraiya. Enamna djoka udja ridjitamke, au ridjitekeleze. Haka yo wadjibu hoka mndru hama nda mimi raiya Mkomori. Upande wahangu ngamsikitiho, holiho mndru hama ndami, enamna ikao ndo ngamono wazee wahangu, ngamono wandru wa dju mwangu, yahusiana nele suala la wabushu linu. Ikao usikitifu wahangu, sha nda mimi, ihadisi kantsi eni hali inu. Lesiwa la Maore lirengwa ne Mfarantsa. Sha ngaridjuzisao ko mwana Mkomori udjo haenshi pvatsina Mfarantsa. Ko mwana Mkomori udjo haenshi pvatsina ze intérêt za Mfarantsa. Na hunu, ngarambao rirenge lesiwa la Maore, ngarandzao e Mfarantsa yalawe. Mimi ngamdjuziso. Rikana masiwa mane, o wakati ya zamani, pvapvira maraisi pvanu. Wadja walawa. Ridja rihundrana na makrimineli harumwa entsi yahatru. Eba le suala, wazee wahangu, mlitaradjamwao harumwa e mabangwe, marengwe na marengwe, mbali na mbali. Ngamwandzo ndjibulwa. Eba pvanu le suala ndo uka lesiwa la Maore liredjei Komori. Hau, eba le suala ndo ukaya holiho, le suala lesiwa la Maore linu la Komori, ngebidi wana wa Komori lazima waenshi hama ndo wa Komori waenshio harumwa e masiwa ya Komori. Ukaya mndru ngudjuziso, ndo ukaya lesiwa la Maore liredjei. Na ngasina masiwa mararu yarengwa ni fudjari, krimineli, diktateri, katsushindo rangaliya harumwa e masiwa mararu. Ngeba wa Komori lelo, karifanyo manifestation ya ukaya ngaritsaho lesiwa la Maore liredjei Komori. Eba yo nde solution, hau e solution ndo ukaya ngebidi riwane, o wastaarabu wawane, ya ukaya e Mfarantsa, hauka ngari sisi e maarifa, mashashi yahatru, ngari aminio ukana e Maore katsulekeza e Maore yaka hama Farantsa. Sha ngena intérêt personnel zahahe, yazitsaha harumwa le suala, harumwa lesiwa la Maore. Eba kedja djoke hali no ukana riwane mbwana, ya uka e Mkomori ulo Maore yahundre ze intérêt zahahe, ne ze mfaida zahahe, hama e Mfarantsa, pvo yalo Maore, yahundre ze faida zahahe. Eba yo kedja djoka wadjibu. Ika ngeni wakati rifanyo maandamano, rionesa ukana ngebidi yo ze taabu zihundrao e mwana Mkomori ulo harumwa lesiwa lahahe la Maore, yazihundre kikawaida yahahe. Raha no karitso ndo amba ukana ngarandzo lesiwa la Maore liredjei Komori, no e masiwa mararu ya Komori katsushinda ze wadjibu za mwana Mkomori zabasauha, zashinda zalekelea. Apvo mwamini ukana tsika handza nipvehe risala yinu, hauka zinu ndizo riko zamba ukaya, mimi Désiré katsiheya pvanu, tsitowa proposition, mndru nadje ne solution. Yo nde kibinadamu yo nde kibinadamu no Komori, na ndrongo za mndru kangu défendre siasa. Lelo tsidje tsiha pvanu, tsitowa proposition. Pvaka mndru amba ngudjibu Désiré, emi ngondjibu mi ndo. Ngondjibu za barindi. Eka mndru nguheyo pvanu ngudjibu, mndru nadjibu Azali, yadjibu Belu, yadjibu Msaidiye. Mimi tsiheya pvanu, tsitowa proposition. Awe mwana mkomori natowe solution. Ba iyo nde kibinadamu harumwa mbwana. Sha eka hamba ngoheyo pvanu undjibu, wo ndro wa dingoni. Wo masaha. Wo mndru yalelesheha pvahani. Mndru atsihe pvanu hamba ngundjibu. Eka, mimi eka tsikantsi pvanu ngamtowo proposition. Yeba ndrongo fulani na ndrongo fulani kedjadjo kiri rifanya ndrongo fulani. Nge yapvo mndru nadje ne solution. Emi ngoho pvanu undjibu mi ndo. Ngoho pvanu undjibu za barindi. Ngamina mkataba mi nawe harumwa ndo wendi. Kwezi wa Komori. Ngamrongozo e mashababi wa Komori walo Komori. Hususwani, ndo walo Komori. Eba kweli, nyi mashababi, mlo harumwa entsi ya Komori. Rikubaliana, hau mkubaliana. Ya uka kweli, Azali Assoumani linu criminel, linu dictateur. Karitsina rahundra ra entsi yahatru. Rangu mwaha Azali yakantsi pvanu. Ye Komori kedjahundra, ye mwana mkomori kadjahundra. Eba kweli. Ngaridjao rirumwa ne mpundra. Rirudi rirumwa ne mwana wahe mpundra. Eba pvanu mashababi wa Komori. Mkahenda mwende mwasome. Mdje. Mrenge ze diplôme zahanyu, ne ze ilimu zahanyu, mzitiye harumwa mna nyungu wa robo kilo, mbaye. Yo hatwari ndziro. Nge pvanu nyi kamtsuona, uka e Komoro pvanu yarema, ne mwana mkomoro pvanu yarema, kamtsuono kana, pvanu ngarirumwao. Nyi wanadamu ikao, wanu tsi wanadamu wa Komori, wo kwafanana wa Komori, ze twabiya ikao. Ndo wandru wanu warendao e Komori, kamtsuono kana wanu washenzi. Wanu washenzi. Ngamdjo kahelewa namnadje, wa Komori. Ngamdjo kahelewa namnadje. Ngasina kadiri ya mwezi wa kamili, omdji wa ezi kwatsina madji. Nge mdjuwa esha tsongeza pvatso madji Komori, hau harumwa omdji wa ezi wa Moroni. Ndo ukaya haina mndru yakaya atiya madji ho dahoni hahe, ko mndru yakaushinda yarumiya madji mwezi, e facture yakaushinda yedja riali 400. Halafu le twaro amoli liyo, ndo uka ngapvo wandru, madhwamana wahe le shirika la Mamwe, wahula magari, yanu mabisi ya huzawe madji ho ndziyani. Baadhwi ya madhwamana wa Mamwe wahulu magari, wayanika mazoferi, wende wado hule madji Vuvuni. Hasibabu hindrini, ndo ukaya ngarandzo rirapvisiwa mapesa, si maranya wa Komori ritabihao, ritsohundra mendru rahala. Wa Komori namdunge dossier inu ndrondrondro hauka mimi, pvanu dossier inu tsiparisa, ikao ngamombo Mungu, ye mfumraru kaka mina mo, nende na filme, nifanye video nimwonese ne magari, ikao ndo yaliyo harumwa mdji wa Vuvuni. Ndo ukaya pvanu, ye mwidzi wahe le shirika la Mamwe. Embaye zinu, ngwandzo mapesa ha dharura. Kapvatsi mali hauka karitsu produire mba hindru harumwa entsi ya Komori. Nge apvo le shawiri hindri. Nge bidiyo wapare hena société ya daula, wawambiye ukana nge bidiyo rihundre mapesa ya ufanya msafara. Pvahe Mamwe, ngamdjo kaelewa dje bo wa Komori. Baadhwi ya madhwamana wa Mamwe warenge magari wayanika mazoferi ngwendo wehula madji Mamwe. Gari dzima yapvo, libahizao 8 mètres cubes, ngalihulao madji pour 30 000 francs par jour. Na mwende mwaone, haina mndru yatriya madji ho dahoni hahe, katsushinda yalipva yawaswili 2500. Ngatsingo ka 1500, hauka ngamdjo ka madji, harumwa ze compteur ikao ndo zakaziwa, madji yokana uhasarifu. Wadja wakantsi wangaliya ya ukaya le criminel lambwao Azali Assoumani ngalifanyao misafara haina usiku. Nge bidi yahundre mapesa ya ufanya misafara. Nge yapvo solution hindri? Ye solution ndo ukaya le shirika la Mamwe ikao wowo wazamba ndrongoo, ikao mimi wami tsibaliya karatasi ya dahoni ya madji. Tsibaliya henda Mamwe. Tsende tsambiwa ukana ezisima za Mamwe zifuha. Yo nde mana yasababisha harumwa mdji wa ezi wa Moroni pvatso madji. Tsiwozisa ukaya, ehe. Nge pvanu sha isima shinu shifushiya mba, shishirifushiya si maraiya, hau shifushiye daula? Wanambiya ukana ngapvo mesperi wadjao, wadje walekeze zisima izo. Sha mi ngamina tuhumu ya ukaya owandru wa Mamwe ndo wenda wafuse zisima izo holiho zirifushiya, ya uka baadhwi ya madhwamana wa Mamwe wahulu magari wanika mazoferi ili wende wadohule madji Vuvuni. Nge ya Rabi mwezi wa kamili zisima zafuha. Pvanu sima Komori, e pvanu zisima zinu zoka zidji huundwa, ahena Mkomori nadjuzise. Haina Mkomori nadjuzise. E pvanu zisima zambwa zipasuha. Kwesho, isho tsi isima sha mdjini. Isho tsi isima sha mraya. Shesho isima shahe daula. Isima shina mbuha. Mwezi wa kamili. Kamtsina ukana mlekeze zisima izo. Nge mdje mdolinda projet. Inde mana namba we maraya wa Komori, kana rikeradhi. Ba pvanu za siasa mbali, ze haki zahatru mbali. Owandru wawanao na Azali ya kisiasa, ngwandzao Azali yese pvontsi wakentsi. Si ngariwanao ne maesha madziro, madhwalilifu yarema mwana Mkomori. Tsika ufikiri ya ukaya maraya wa Komori, mwezi wa kamili ritso uhundra madji. Zinu mi mwambiyani, uka naribaliye mabido vide ya 20 litres, riyabaliye henda Mamwe. Rende rayavurize, ribaliye ze karti za usharge mwenje, hwenda Mamwe. Rende razivurize, pvo ritso uhundra mwenje harumwa mabavu yahatru. Ha? Pvo ratriya crédit, yarengwe ntswa mbili, ribale ze pisi zahatru, rizipvehe Comores Telecom, rawavurizize. Ngamuamini ukaya, wadjorema mbapvi wontsi, she problème ndo uka si maraya, karitsu djuwa izo ritsahao, neze haki zahatru. Haka pvanu ngapvo za mndru wa siasa. Ha? Ngapvo za mndru wa siasa. Sha ngapvo zahatru si maraya. Ritsikentsi pvanu, ye zimbi, ya kifujari, ya kidiktateri. Tsimwambiyani ukaya owandru waruma waona Azali, wanu wawedzira hana Azali. Wanu wokona mashishiyo, wokweshiye zo mndru yahamba. Wanu walaanifu. Wandru waruma wona Azali. Yo haki yahangu mimi nizambe, huka mi raiya, niwonao odhulumifu udhulumiwa we raiya. No umasikini umasikinishiwa we raiya. Yo haki yahangu. Iyo, yo haki yahangu. Ngepvo mimi, tsina udjuwa nike pvanu, ngamdhulumishiho, ngamwono ze ndo nayi. Nike kandja pvanu naoneso kaya ngapvo utukivu. Haukaya, opvanu zansikitisha, ngamzambo ndro. Ngamdjodjuwa hende nashitakiwa, ika ngamwambo ndrabo. Rika harumwa bundjiliyo laka le Moroni. Lasuya nele suala la Maore linu la Hombushu. Tsiparo zamba ukaya Maître Bako hamba ndrabo. Hauka haoneso ukaya ngapvo wa Maore wadja harumwa le bundjiliyo linu na wezo ndrabo. Wende wabaya ze voli. Wabaya za mviyo ono wananyasi wa Maore watsidje pvanu wambe ze kweli. Bako hamba ndrabo. Ikao le bundjiliyo ilo liharamiwa 5 millions. 5 millions, ndele bundjiliyo ilo laharamiwa, rangu ezombo, rangu wo emba mlo, wandru wakaurwa harumwa bundjiliyo, wandru wende wanwe emba madji, wale mna biskuti. Pvatolwa 5 millions. Belu hasi yapvo, harenge ze 4 millions. Harantsi za wala wandru wakahendesa ye komite Maore hawe hantsi za 1 million. Ye 1 million iyo, ndo wandru wakahende nde wahule wana madji, wana biscuit, wandru wadje wagute. Ehe. Ye mndru dja Belu, rakubaliana ukana le siwa la Maore ngaliko, ani, owakomori ngwakozao, ngarishemezao, le siwa la Maore. Pvahwende warenge ze 4 millions wende zaho za barindi. Na pvanu bo Belu, le suala la husuyana no mwenje wa Mbadjini, ramba ngaridjo paro dja rizambe sha doko raha, karidja jimlisa e dossier. Ngepvo nge kwezi wanama watukufu, maraiya wa Komori ba si nde rikozao. Na rikubali uka ngarikozao si maraiya wa Komori. Izo kweli, opposition unu, ngwarambiyao ndrabo. Haukaya riamini ukaya, ingo opposition unu, wakaurambiya kweli. Ridjo kubali ukana Baruani, Isufu Muhamadi Bwana, nele tengwe lahahe, wasa walemewa. Wandru walazimu warenge relève, ndasi mashababi. Sha ridja ridjihundru ngarirumilwao, hana faida watiti, ikao, wanu madhwalimu, wandru warenge ntsi yahatru ikao ndo, rowa juzi, rowa djana, mi tsudjo ndo ridini répéter. Rowa juzi, rowa djana, rowa lelo. Sho wa lelo wanu ngwao mapiri. Wanadamu watso hishiya, wanadamu watsona imani, wanadamu watsona hikima. Pvanu, ngarirumwao ni mbe msiru. Wallahi billahi. Ngarirumwao ni mbe msiru. Hauka mbe msiru yokela upambeta. Za hundre madhwalimu wanu, sha ngarizambao. Ngarombo Mngu. Si mashababi wa lelo. Eza hundre ministre wa Senegali. Ngarombo Mngu ka izo ndizo ridjo udjipanga ya humrendani. Kamna ushinda mwane nasi. Izo mlo nizo ndele jeshi, ne mahakama. Ne mahakama ya ndrabo. Mndru atsohundra ze haki zahe. Sha wallahi hata wallahi. Opvahanu ikao ndo raparia, opvahanu ikao ndo radjiamini, opvahanu ikao ndo rilio, ngarombo Mngu. Ngarimwambiyao, nyi mawaziri, nyi maministri, namkena majeshi ho magarini hanyu, hau ho malahoni hanyu. Sha wallahi, eza hundre ministri Msenegali. Wallahi, hata wallahi. Izo ngarombao Mngu, izo nde zidjo mhundrani. Nyi maministri wa Komori, madirekteri, wallahi ta wallahi billahi wa rasuli. Hauka rimwambiyani ukana risa rilemewa ne maesha mrirendao. Ne maesha madhwalilifu mrirendao. Wallahi ta wallahi. Kamna uyenshi ha amani, pvatsu riyenshi ha maesha madziro na maesha ya uwadhwalilifu. Ngarimwambiyaoni, wallahi ta billahi. Enda mna mimi niliyo. Wallahi, hata wallahi, wa billahi wa rasuli. Apvo tsilapva na Mnyezi Mungu. Enamna ikao emaesha madziro yaniremao. Emaesha madziro yaremao emwana Mkomori bani hangu. Tsifungwa prison kado ndraru. Ntsodjuwa tsifungwa za bari ndrini. Ngamombo Mnyezi Mungu. Nifungwa prison kado ya nne, ha ndrongo ndjo urenda. Mimi Désiré. Eka tsamba ndrongo, wallahi yapvo, mi utimizi. Wallahi, hata wallahi, mi utimizi, izo ikao ndo nambao. Onyume eka tsiremwa mzinya maudu tsifu, sha wallahi, hata wallahi, izo ikao ndo ni mimi nionao, pour moi. Mi ntsuda ila wandru wandru wadjina, hauka emara yako atsukubali uka ngwakozao. Sha mimi izo mimi nionao. Neze ndrongo ikao ndo nirendwao ne madhwalimu warenga ntsi yahangu wanendesao. Wallahi. Ngamu amini uka tsina hufa, bahi, sha ngamdjofa ha tarehi. Ngamdjofa ha tarehi. Mimi, na mwaze dati riliyo pvanu, mi eka tsamba ndrongo, mi tsi mnafiki, djo wanafiki, mi kamba ndrabo, djo wendza ndrabo, sha wallahi. Emaesha mimi niyaonao, mimi pour moi. Emaesha madhwalilifu mimi niyaonao, ngamu mlahoni. Rangu waziri, rangu directeur, rangu ministre, rangu e raisi wahe daula. Wallahi, eka tsihundrwa shabaha. Ngamdjudjuwa ende mwane mwanifunge dje mafu. Sha wallahi, eka tsihundrwa shabaha. Mimi, hizo mnirendao. Wallahi, amini wakati ndjo urende izo ikao ndo ndjo shinda nzirende. Ngodjo ka masikini hama ndami, pvo nilo masikini. Ngodjo ka marentsi hama ndami, pvo nilo marentsi. Hauka marentsi raha nami, enamna mimi ndjo réagisse, ba mimi tsilemewa, pour moi mimi ngamdjangaje. Ngamwonao uka ngamina usi uswafi. Wallahi, yo amini. Wallahi, ngamlapvo ha Mnyezi Mungu. Wallahi, ngamlapvo ha Mnyezi Mungu. Lelo na mwaze dati, rakantsi pvanu. Un jour, un jour. Wala tsi un jour ya mezi mindji. Enamna ikao ndo ntabihao, enamna ikao nde ntsi yahangu, Wandru wamba warenge ntsi ikao ndo ndhulumishihao e maesha ya usiku. Randzi. Ngami tayari ya hwenda haina prison yalahe. Sha wallahi ngamwaswime zo mi nambao pvanu. Namnirabuwe ndro, re madhwamana wa sirikali, re ulo directeur, re ulo ministre, re ulo waziri, nyontsi pia mlo harumwa ezi inu ya Azali. Ngamnidjuwao nyontsi pia. Kapvatsi utsundjuwa. Kapvatsi. Kapvatsi utsundjuwa. Hauka nyontsi pia mimi tsika mi nanyi rikauwana ezi. Rihundre ezi karidjahundra. Apvo ngamnidjuwao. Sha wallahi. Hata wallahi. E namna ikao ndo mimi niliyo. Pour moi, ngamdjangadje mimi. Halillahi ya Mnyezi Mungu. No pvahanu mdzadze wangu yalala, no pvahanu mbaba wangu yalala. Ngamina ndjofanya. Mimi, wallahi ngamina ndjofanya. Ngena mtsoko magarini hanyu, ne majeshi wadjo mbaliyani. Sha wallahi, hata wallahi. Billahi wa rasuli. Ngamlo amini ya juzu 30. Wallahi, hata wallahi, wa billahi, wa rasuli. Nyi wandru mdunga we video inu na ngamdjodjuwa ipartage, mrudi mwandzi hene date ikao nakantsi pvanu nazamba. Ngamdjodjuwa handzi he date, muamini uka mi mdrume, eka tsamba ngamdjoka ufanya, ngamdjofanya. Ngamumlapviyoni. Wallahi, hata wallahi, wa billahi, wa rasuli. Eka wandru wanu kwadjaribadilisha e maesha madziro yarirema osi marainya. Basi izo owa Senegali wafanyiliye ministre wa Senegali, zila zo nyangu, raha nizo ndjofanya, ntsudjuwa ndopvi, ntsudjuwa waziri, ntsudjuwa ministre, ntsudjuwa directeur, ntsudjuwa nde raisi wahe daula, sha wallahi ta wallahi bila rasuli, ngamina ndjo urenda. Wallahi hata wallahi, wo wingu, ngamwangalo wingu. Opvahanu mimi niliyo pvanu, ndjamba ngamina bunduki. Sha halillahi ya Mnyezi Mungu. Nyi wandru mdunga we video inu na mwandzi he date yinu narongowa. Ne date ndjoka ufanya ze ndrongoo. Halillahi ya Mnyezi Mungu. Katikati pvanu mi kadwa madrabu. Mi hamba hele djafo la mo lahangu. Haina usiku namba mfanyo maandamano, mi ufanye maandamano. Haina usiku namba uka ngamshemezo pareni, mushemezo pareni. Bahi wallahi. Halillahi ya Mnyezi Mungu. Bila, ndapvo ntsona mswahafu pvanu, naremwe mswahafu, nalapva. Namba namdunge tarehi yinu, ya he date yinu, eka ngamdjoka usiswa kaburini, ngami tayari. Sha wallahi, ngamdjofanya zitrendwa. Ngamdjofanya zitrendwa. Ntsudjuwa waziri, ntsudjuwa ministre, ntsudjuwa directeur, ntsudjuwa nde raisi wahe daula. Sha wallahi ta wallahi. Izo ukao ndo warirendao, ngamdjofanya trendwa. Ngamumlahoni. Ntsudjuwa hena ndrongoo mdjo kwandza mfanye. Ngamdjodjuwa nifanya kabula. Sha wallahi ta wallahi. Na mtsoko magarini hanyu, nyi ne majeshi wahanyu wao. Sha heni wakati ndjo parisa waziri, hau ministre, hau directeur, riparisana harumwa pvahanu, suwa duka, suwa supermarché. Wallahi ta wallahi billahi wa rasuli, mndru nadjilahe. Ba ngamina ndjo mrendazo. Ngamina ndjo mrendazo. Ngepvo nge wa Komori ngamdjo risamiri kaze pvanu. Ba e telefoni déchargé ha. Hauka kapvatsi mwenje. Sha inu ponje ndiyo nakahuniya. Ngepvo nge ngamdjo risamiri wakati wasa tsena. Sha, haina Mkomori natriye date inu. Ikao ndo nairongowa pvanu. Ba ngamwamini ukana haina uroho ufa na reho kana mo. Yapvo nge yapvo ngaridjonana wakati wasa sha ndjakandja nikena mada indji. Sha tsika udja niwanese le twalwa mola hangu. Ikao nde zintabishao. Holiho mi mwana Mkomori. Nge ngaridjonana wakati wasa tsena. Marahaba mendji. Ngamshukuriyo. Wo wanama wahe Chaîne Libre des Comores. Pvatsina udiwaza habari za Komori. Pvatsina udiwaza ze média zontsi pia ikao ndo wako urenga ze video zahangu zinu, wazitsambaza. Ngaridjo onana wakati wasa tsena, ndjaka na mada nyindji, ikao ntsoka udjani nipvehe risala pvanu. Mrenge dati, mnote dati, ne dati ndjofanya ze ndrongoo, ili muamini ukana mimi eka tsamba, mi mwanamme, eka tsamba ndrongoo, ngamdjozifanya. Marahaba mendji.